Pronto! Amfrendra, ciasa bada va a dicere Chi è? Amfrendra, ciasa bada va a dicere Chi è? Chi è? E' un po' che non sta parlando Qui non è capace L'ho già ripатуblica E' un po' che non si sa che si andava A tenere a chi? A tenere a chi? E' un po' che non è capace E' un po' che non si è capace E' un po' che non si sa Ma a tenere a chi? Dio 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 ma con chi vuoi parlare? Con chi vuole parlare lei? Ma chi vuole parlare di una pelle che vuole parlare? Si è Maria, si è morta Ma chi vuole parlare di una pelle che vuole parlare? Sono 5 anni, sono 5 anni che è morta Oh, come si fa la parata? Perché? Non lo so! So che la mattina se al cielo andava a pagna e poi è morta! Ecco, provati! E ci sfumiamo da una vera che già siamo forniti in accesano e facciano una rumore, ma voi venite a giardare e papà da sei mamma nì, ma come ne ha? Ma che maniera è chissà? Giardare e papà da sei mamma nì, ma come ne ha? Ma che maniera è chissà? Giardare e papà da sei mamma nì, ma come ne ha? Ma che maniera è chissà? Giardare e papà da sei mamma nì, ma come ne ha? Ma non so di? Ma che gli dovrà dire? Ma voi venite a giardare e papà da sei mamma nì, ma come ne ha? Che gli dovrà dire? Ma ma lo dica a me, io sono nipote! Sono il nipote, ma lo dica a me! Ma non glielo porti a lei! Ma non glielo porti a lei! Ma perché? Perché è morta! Ma non glielo porti a lei! Ma non glielo porti a lei! Ma scherzo! Ma scherzavo, è morta! Ma non glielo porti a lei! Ma che è morto? Chi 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 è morto? Amico! Amico! E come l'ha lasciato a tremo brato e si e tremo brato a capire a tremo? Chi è morto? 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 Chi la macchia stava sempre a dormire i figli dicevano ma che te dormi ma così senza motivo senza motivo la macchia ma i figli sono stati i figli sono stati i figli sono morti poi i figli sotto la macchina tutti e due a un isono Dio che notizia che notizia Dio che vuoi fare facciano dentro casa? Chi aiuta dentro casa? Right, I'm on the set of my new video As you can see, everyone's fucked off And I've got to do all the cleanest work myself What else is new? A woman's work is never done So all you people out there who are making videos to my single, Four Minutes Keep up the good work Nice job, nice one, okay? But you've got to clean up after yourself, alright? Because cleanliness is next to godliness Now get out of here, you've got work to do Yeahhh Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.